Halleluiah. Halleluiah. I omna kim tekah i dam kim tek hiam aw guai? Tuni-in ah tawmcik i media van ahi zongin ah mate, i hunte tawmcik hong zakai kha ka hih manun ah hong na telsiam vo. Tuzan-in ah Pasian phatkhawm ziahziah dih hi hang. Amen. I omna mun tek panin ah hong cidamsakpa, hong thahatsakpa, halleluiah, tua i Topa mah phat in ah, tua i Topa mah liansak khawm ding hi hang. Amen. Tuni takin ah online panin ah hong kikhawm mimal kim a thakin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A thakin ah Topa in ah ama i ompihna, ama i vangliatnate hong musak ngiat ta hen. Amen. I kipat ma-in ah Lai Siangtho tang khat sim nuam ing. Rom a lian 8, a neu 31na sungah, ZIV sungah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh hih thu dawn nadingin bang i gen ding hiam? Pasian eite lamah a pan leh ei langah kua pang zo ding ahi hiam, ci hi. Halleluiah. Pasian eite lamah a pan leh i langah kua pang zo ding hiam? Amen. Halleluiah. Pasian ei lamah hong pang peuh leh ute naute, lungkhamna buainate i langah pang kha mah inteh. Ahi hangin a tawntung nuntakna a neipa, thuneipa ei lamah pang ahih manin tuate in hong nawk zo lo ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuzan-in ah ei lamah hong pang leh cih, kua i lang pang zo ding hiam cih Pasian phatna nei khawm ni maw? Topa sung nuam un, hong hehpihna phat un, hong hehcip khempeuh phelkhia hi. Si tawh hong tan zo, lau nawn peuhmah kei un, Jesu a deihna teng cing hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i lang pang zo ding, kua, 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 kua i lang pang zo, kua pang zo ding. Topa sung hat un, a thahatna suang un, nisim thum manin citak ni. Siatna'n hong nawk ciang thuman ah dingkip un, amah i tha i bukna hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i lang pang zo ding, kua, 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 kua i lang pang zo, kua pang zo ding. Topa thu muang un, Topa thu muang un, a ciampel kilo hi. Khrih sungah amen i khinta. Lei-ah bei zongin a thu bei ngei lo hi. Lai Siangtho in gen khin zo hi. Amen. Halleluiah. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i lang pang zo ding, kua, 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 kua i lang pang zo, kua pang zo ding. Halleluiah. Oh. Hey. Topa sung kipuk a ang muanhuai sungah tawntung nuntak kipatna hi. A thanem pen zong a khut sung panin ah kuamah in sut zo lo ding hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding. Topa sung kipuk a ang muanhuai sungah tawntung nuntak kipatna hi. A thanem pen zong a khut sung panin ah kuamah in sut zo lo ding hi. Amen. Halleluiah. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo. Ei lamah Pasian phatkhawm ziahziah ni. Amen. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo. Khatvei lai phatkhawm ziahziah ni. Amen. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om, kua i langpang zo, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Na tate lamah hong om tawntung, hong nusia ngei lo Topa nangmah kong phat uh hi. Halleluiah. Ute naute, i langkhatah gilo pai nasepna, natna satna, dipkuat patauh theihna, lungkham sinkhamna om kha mah ding hi. Ahi hangin ah nang le kei lamah a ompa liana, kip tawntunga, leitung vantung khempeuh ah thuneipa nang le kei lamah om ahih manin i langah kuamah in langpang zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa nang na lian hi. A lian kumpi nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Nangmah kong beel tawntung uh hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, kua, kua, kua. Kua i langpang zo, kua pang zo ding. Lungdam ung Topa. Tuzan in ah online panin ah nangmah hong phatte hi zongin, pawlpi mi a neu pen pan a gol pen dong Topa, ka omna mun tek uah nangmah i ompihna a thakte nangman hong ngahsak ngiat ta in. Lungmuanna, khamuanna, cidamna, ludamna tawh nangmah na Kha Siangtho in Topa hong ompih ngiat ta in. Hih teng panin ah Kha Siangtho nangmah kong muak uh a, nangmah kong liansak uh hi. Topa, nang tawh lo in ah ni khat, nai khat, second khat nangawn a kalsuan thei lo, a kalsuan zo lote ka hi uh hi. Nangmah ompihna mah nisim naisim in ah kisam tawntungte ka hi uh hi. A thak nangmah i ompihna, nangmah i hopihnate mimal kim tungah tungsak ngiat ta in cin. Tuzan in ah na min siangtho panin Jesu min suangin na maipha zong kong ki-ap uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tuni takin ah eite Pasian kammal tawh hanthawn ding Sia David hun a pia sawm nei le. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian in thupha hong pia in ah, haksatna, lauhuaina, natna, sattheihnate a kipan ahi zongin ah, a lauhuai tampite sung pan a Topa in hong kemin, tuni, tuzan hun in ah i Topa Pasian in ah online pan a biakpiakna, ama kammalte ngaih theihna, thugen theihna, kikupkhop theihna, thalak khop theihna ding hun pha hong pia ahih manin, tua i biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung masa ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lauhuaina, dahna, natna, satna, thu tuamtuam la tuamtuamte kawmkal ah i Topa Pasian in nang le na innkuan sungah ama kiang pan hong pai salom nopna, salom daihna, nopna thupha nang le na innkuan sungah tungsak ta hen. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu hangin ah a suaktate, Jesu hangin ah a damzote, Jesu hangin ah a hatte hi a, Jesu hangin ah a gualzote hi a, Jesu hangin ah mi nuamsate hi-in, Jesu hangin a hauzote hi hi. Praise the Lord. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Nidangin ah biakpiakna online service hi taleh, online lo hun ah zong hi taleng kihel zel, i muh zelzel ahi Pa Tungpi tuni, a innkuan sungah Topan thupha hong pia in ah Nu Sen Boih a zi nau suak ding ci-in ah zato lam zuan ahih manin ah amah tuzan hong kihel thei lo in ah, a nau suah nading mun uah zong Topan hong ompih in ah cidam ludam takin a nu le nau cidam takin ah hong ciah theih nading uh Topan damna hong piaksak nadingin hong kepsak in damna hong piaksak hen ci-in hih mun panin ah Jesu min tawh thupha i pia hi. Praise the Lord. Lungdam ni hang. Tun i hun zatna hunpi lamah pai ni in ah Pasian kammal Late nambat 145, tang 15 na hong sim nuam ing. Nuntak khusanna a nei khempeuhte mit in nang hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. Khatvei sim lai ni. Nuntak khusanna a nei khempeuhte mit in nang hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. I simkhiat Topa kammal in nang le na innkuan a dingin a thakin amah hong hopihna le thupha hong hisak ta hen. I thulu dingin ah tuni bang hong guan nuam ka hiam cih leh a hun a tun ciang ci-in ah thulu kong guan nuam hi. I Lai Siangtho simna, i Lai Siangtho simna sung mahmah zong nuntak khuasatna a nei khempeuhte mit in nang hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi, ci-in ah hong gen hi. Khatna ah hih Lai Siangtho tang khat sung bekbek i et takteh bang hong gen hiam cih leh a masa ena sungah nuntakna husatna a nei mi khempeuhte, a nungta lai mi khempeuhte a cihna hi maw. Husatna a nei khempeuhte mit in ah Topa aw nang hong en ding hi mawk ahi ve. A sau in ah khesuk le hang. Nang tua mitte in ah nang hong en uh a, hong et bek uh tawh pha lo in ah tua khit takteh bang paisak hiam cih leh Topa lam pan ah a hun a tun tak ciangin ah amaute an na vak hi. A hun a tun takteh, a hun a cin takteh, hoih ta ei, tu hun hi ei ci a hun na sak hun takteh, mate, a hun a tun tak ciangin ah, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi ci-in ah hong gen hi. Tua manin ah, tua mah bangin ah ute naute, John a lian 2na sung, Johan a lian, Lungdamna Johan a lian 2na sung sim le hang, a neu 1 panin ah i et suksuk takteh Topa Jesu in ah a nasepna, na lamdang, a bawlna, a vangliatna a kimuh masakna penpen Kanaan mopawi thu kimu thei hi. Kanaan mopawi ah Topa Jesu i nu Mary zong om in ah, Topa Jesu le a nungzuite zong kisam ahih manin amau zong hong pai uh a, tua mopawi ah nuam kisa in ah, lenggahzute kihawm kawikawi, kihawm ngeingai in ah hong om takteh a tawpna lenggahzu hong bei hi. Jesu nu Mary mahmah Topa Jesu kiangah hong pai-in, lenggahzu bei ta hi ci-in hong gen takteh, lenggahzu a bei tak ciangin ah Jesu nu Mary in ah Jesu kiangah lenggahzu a beina thu hong gen tak ciang, Topa Jesu in, numei aw, ka hun tung nai lo hi. Hih pen ahi ve kong gen nopse pen. Ka hun tung nai lo hi ci citciat e mu. A kisam pen e, a lenggahzu bei ta cih bel thei mah zong kigen e ama kiangah. A nu ahi Mary mahmah va pai in ah, Jesu in ah lenggahzu bei leh bang hangin ama tungah gen hiam? Zuphungpa om gige, zuhawmpa zuphungpa om gige a bang hang Jesu kiang va gen hiam cih leh, a beite aman bawl thei hi, kicingsak thei hi mate. Aman hih thei hi cih pen a neu tunga kipana a khankhiatpih ahi, a kem ahi, a khoi ahi, a panta ahi a nu in ah Jesu zia le tong nak tel lo mahmah ahi ve. Tua ahih mana a kisam lenggahzu bei ta ahih manin ah Jesu kiangah va pai in ah lenggahzu bei ta hi ci. Jesu in ah a dawnkikna ah, numei aw, ka hun tung nai lo hi, ka hun cing nai lo hi, mate. I Lai Siangthote zong nih le thum bang om ta ahih manin ah, Lai Siangtho i gen dan zong kibang lo ahih manin ah, ken kei a sung dan in ah kong gen hi in, i kitelsiam ding ci zong gen nuam ing. Hi in ah, Mang Lai Siangtho sungah King James ahi zongin ah, NIV ahi zongin ah, i Kawl Lai Siangtho sungah ahi zongin, numei aw, ka hun tung nai lo hi, mah na ci hi. Numei aw, ka hun tung nai lo hi. Tua ahih leh kiko maw, kiko lo, ama kiangah lenggahzu a bei. Kiko ahi ve, lenggahzu bei ta hi ci ahi ve. A nu mahmah ahi ve maw. A theih ngei lo hi peuhmah lo. A hiang ka hun tung nai lo ci citciat se. Tua mah bangin thu i ngetnate zong i ngah nai kei hiam? Jeremiah in bang na gen hiam cih leh, Jeremiah a lian 1na, a neu 11na panin sim lehang 12 ciang. Jeremiah Topan a hopihna kimu thei ahi ve. Jeremiah aw, bang mu na hiam ci-in ah a tomno in gen ni in ah, Topan a hopih takteh, Topa aw, ngak a kici almond sing iang khat ka mu hi ci. na man hi. Tua mah bangin ah ka kammalte, ka gensa thute a tangtun nadingin ken zong ka ngak hi. Kei mahmah in zong ka ngak hi ci-a Jeremiah tungah Topa in hopih mawk ahi ve. Ka kammalte, ka gensa thute piang ding hi ka cihte zong a tunun ding kei mahmah in zong ngak ing ci e. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Topa in ka hun tung nai kei, tun hi nai lo a cih pen maw, piang lo ding, hi lo ding a cihna hi lo ahi. Tua zong telsak nuam pha mahmah ka hi ve maw. A thakin ah i Lai Siangtho en leng ka hun tung nai lo, a tun hun um ding cihna ahi ve maw. Hong piang nai lo, a piang nai lote gen, ahi hanga hong piang ding ahih mana gen, ahi hang piang lo ding, tung lo ding cihna hi lo cihna ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah thu um mite in tua kikalah i lamet khawng bei mahmah thei, i vision khawng lamkalah kia diaiduai thei e. Tua ahih manin ah tha hong pia nuam hi ing. Tua ahih ciangin ah thu ngen ah i ngah pah kei leh, mate, ka hun tung nai lo hi cih khawng zong i zakkhak phial a leh zong, aw hong pai lai, a hun tung nai lo, ka ngak zawh ding kisam lai ahi ve maw, ci-a ei mahmah i upna sungah i picin theih ding cihna ken tha hong pia nuam ing. Hih tengah numei aw ka hun tung nai lo hi ci-a a gen khit takteh bang lunghimawh zenzen na hiam, ka hun tung nai kei ve aw, kei hi hun, kei nasep theih hun ci-a Topa Jesu in ah hong gen khit takteh a nu Mary mahmah in zong hong dawng kik nawn lo e. Kun teitei, gen kik teitei lo e. Ahi hanga tangvalte khia bang vaikhak hiam cih leh, nasemte kiangah ama hong gen bangbangin sem un aw, ama hong cih bangbangun gamta un aw cih pen vaikha se ahi ve. Bang hang hiam cih leh a hun a tun takteh aman sem lua ding cih pen Mary in ah nak tel mahmah. Tua ahih mana ama tungah ka hun tung nai kei, ka hun cing nai kei cih dawnna a ngah zenzen hang, nasemte kiangah bang na gen hiam cih leh, aman hong sawl bangbang, hong gen bangbang na sem un, na hih un, ci-a vaikhak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah kha sungah ei zong i kha pil ding mate, i lungkhawng a kiat pah lo ding, i lamet khawng i beisak pah lo ding. Mary in Topa Jesu kiang gen kik nawn lo. Ahi hang ama a huh thei, a panpih thei ding, a sawl bang a gamta dinga mite kiangah gen se ahi ve. Tua pen bang ahi a, aman a hun a sak takteh aman hong sem dingin hong piang ding cih pen Mary in um lua cihna ahi ve. Nak tel lua cihna ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua mah banga Topa in tun ka hun tung nai kei ve aw, hong cih phial a leh zong lungkia kei in a hun a tun hun, hong tun hun hong um veve ding hi. Tua khit takteh Mary le Topa Jesu hong kidawn khit tak ciangin ah nasemte tungah Mary mahmah in thu vaikhakna hong neih khit takteh Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, tangvalte kiang, nasemte kiangah, amau Judah mite ngeina sungah tua bang hun, tua bang pawite a om takteh a kisiansuah nading uh a, a siangtho a om theih nading uh a kisil nading tui kiging, kisiansuah e maw. Tua mahmah dinga tui a khol nading uh tambu guk pan sagih kikal bang a ta ding thambel guk bang om hi ci ahi ve. Tuate dima Topa Jesu in ah hihte dim in ah, tangvalte kiang, nasemte kiang, hihte dim in ah tui dim un, a dimin tui hong dim un, ci-a hong sawl ahi ve. Mary vaikhak mah bangin a nasemte tangvalte in ah Topa Jesu gen bang hong mang uh in tui hong sun khit uh takteh Topa Jesu in zuphungpa kiangah va pai, va pia un ci-a va sawl e. A va sawl takteh zuphungpa in hong ciam e maw. A zuphungpa in hong ciap leh nak limsa lua. A masa a lim penpen, amah Judah mite in ah mopawi khat peuhpeuh hih bang hun tak cianga zu khawng, lenggah zu khawng a pai khempeuh mopawi simte tungah a hawm uh takteh a lim penpen hawm masa e. Mi teng khamta i bangmah thei mel nawn kei ei ci-a ciang nei a om laitaka a ngeina pongman bangte pen pia uh e maw. Tua hi-in ah hih zuphungpa in tua tui thambel guk sunga a kidim tui siang, Topa Jesu in a sawl banga a sem nasemte in va puak in ah, zuphungpa kiangah a paipih tua tui pen hong ciap a leh, zi nei tangvalpa kiangah bang gen zen hiam cih leh, mi in a lim penpente hawm masa a, nang a lim penpente na sit lai hi, ci-a hong gen mawk ahi ve. Tua teh cianga hun i zat takte ahi zongin ah, i gen takte, i thalakna ahi zongin ah, a nunung lenggah zu ci-in ah zong, tha la khawm in ah thulu zong guan thei zel hi hang. Ute naute, a nunung lenggah zu a masa sangin a khum zawk theih nadingin Topa hun a tun kul mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua zong i ngaksiam kul a, tua Topa hun hong tun tak cianga lah a masa thamthamte sangin ah hong khum zaw thamtham, hong lim zaw thamtham, a mai-ate gen tham ding na hi lo mawk hi. Tua ahih manin ei mahmah in zong a hun, Topa hun hong tun ding ngaksiam a, Topa hun hong tun ding mate i ngak keikai zawh nadingin ah thu ngen a i ki-ap ding, i khapil mahmah ding ci-in ah ken tha kong pia nuam hi. Tua manin ah thu um mite in ah Topa Jesu gen mah bangin ka hun a tun tak ciang, ka hun a tun tak ciang cih pen i ngak theih ding, a hun hong tun ding hi. Tua hun pen hong sawt lo ding hi cih pen tha hong pia nuam ing. Tua mah bangin ah John a lian 12, Johan a lian 12, Lungdamna Johan sung mah sim leuleu ni in ah. Sorry, a lian 11na sung hong sim ning ei. A lian 11na bup sung en lehang, Pasian vangliatna, Pasian Tapa minthanna a kilat nading hi ci-a Topa Jesu in a na dawnna thu, Lazarus sihna, a thawhkikna, Topa Jesu nasep cihte kimu thei hi. Khat veivei takteh hun en bel ngaklah lua e, en bel a hun cingta sa kei e, a feel cingta sa e. Thu ngen ngen e mu. Topa hong lengsak mengmeng in, Topa aw tua kisam ing, tua hong pia in, Topa aw ka tua ding, ka tua ding mate, Topa aw tua, tua, tua ci-a, a thulu bang laih zezen a i gen i nget tam thei mahmah thei e mu. A hiang i lamet bang loin hong zekai thei e. I ngah loh zong om in, i ngah leh zong hong zekai mahmah thei ci hong, ei deih hun tawh kituak lo banga zekai i sak luat hun zong na om thei gige hi. I nisim nuntakna sungah en bel tun ngen dingin tun bang hong pia pah ding khawng ki-ut e mu. Ahi a le guai. Tun bang ngen dingin ah tua i nget pen zingsang ciang banga hong kipia pah ding, kongkhak bang kikiu dingin ah zingsang lian a le i thawh lian le bang va mu ding cih khawng ki-ut e. Ahi a, inn bang ngen dingin tun ngah pah deuh ding, a zawhsa banga na om dingin ah va lutsuk hiau ding cih khawng e. Mawtaw ding ngen ngen dingin ah pata khat kiho e. Kum thak ahi ta ahih cianga a tanu in ah a pa kianga, "Pa aw, i mawtaw ding, i inn ding thu ngen ni," a cih leh, tua a pan bel ama leuleu a om lo lam hi leuleu in ah, ngah pah sam kei lo ding i hih takteh ngen le ngai ve ci. Tua bang zong i hih loh ding deihsak leuleu kai ve maw? Ngen in ah um lo lo, om lo lo leuleu cih khawng zong i hih loh ding deihsak kai ve. Um ding. Amen. Um ding, i ngette um ding. Ahi zong hong tun nai kei leh Topan hun sa nai lo ahi ve maw? Praise the Lord. Hong tung pahte zong Topan hun sa ta hi ei. Hong tun nai kei leh zong Topa hun hong tung nai lo cih i ngak theih ding nakpi takin thupi hi ei. Bang hang hiam cih leh nuntakna husanna a nei khempeuhte mit in nang hong en ci. Ahi hangah bangci dawn sese, mit nei khempeuh in ah nuntakna hu a nei khempeuh nangmah hong en uh. Ahi zongin ah bangci hiam cih a bina en leh a hun a tun ciangin a cih sese ahi ve maw? A hun a tun tak ciang amaute an na vak. Tua pen i khialkhak ngei loh ding, tua pen i mangngilh loh ding hong phawk sak kik nuam phapha i ngei guai. Tua hi in ah Lazarus a cinat laitaka Mary le Martha a omna Bethany khua Lazarus a cina a om laitaka a upa uh a cinatna hangin ah Jesu kiangah mi sawl in ah a it mahmah a lawmpa Lazarus a cinatna thu va gen uh ahi ve. Na it mipa a cina hi Topa aw ci-in ah thu zasak uh hi ci. Ahi zongah Topa Jesu in tua thu a zak ciang bangci dawn mawk hiam cih leh, hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in minthanna a ngah nading le mite in Pasian a phat theih nadingin a na ahi hi a ci hi ci-a dawng ziau mawk ahi ve. A cina e, a sanggam numei tegel, Mary, Martha, Martha le Mary mate, a unau ah lunghimawh a mi bang va sawl e, kam va vaikhak e Topa Jesu kiangah. Na it mipa a cina hi, bang hi zezen e maw? Lazarus a cina hi bek a kici hi lo ahi. Na it mipa. Tua mah banga Lai Siangtho sungah ki-record in ah Jesu a kap hi cihna pen hih Lai Siangtho Lazarus i nusiatna sungah kimu kha ahi ve. A it mi, a lawm banga kikholhpih a, an a va nek zelna, Bethany a va nawk sima va pai-in va bangin ah an khawng a nungzuite tawh va ne-in a va khawlna uh innte unaute ahi ve maw? A it mahmahte hi mah hi. Tua mah ban Lai Siangtho sung na gen in ah Martha le Mary in ah mi a sawlna, na it mipa a cina hi. Topa Jesu in hih pen sih nading natna hi kei. Pasian Tapa minthan nading le mite in Pasian a phat theih nading hi ci. Ahi hang leitung mit tawh en lehang Lazarus si e. Lazarus hong sih takteh Topa Jesu in ah Lazarus ihmu ta hi. Ihmu hi ci-a a gen leh nungzuite zong na khapil lo lo khau ahi diam? Aw, a ihmu thei ahih leh nuamtuam hi in ci ei ci ci ahi ve maw? A banin a simsuk lehang. Tua hi tak cianga tel thei lo lo mahmah uh ahih manin ci a Lai Siangtho in kei a sungah denga kong simna, Pasian Tapa in minthanna a ngah nading le mite in Pasian a phat theih nading cih zong a dang Lai Siangtho bu tuamtuamah a gelh dan, a thu a hong luanzia mate a kammal zat uh zong tampi kibang kei in ah, kei a kong sim, kei a kong gen, kei zat pen mate kong gen hi in. Topa Jesu in tel lo la lawmlawm a sak uh takteh Lazarus a sihna nungzuite khia siangtakin gen ahi ve. A gen khit tak cianga tua a sihna va pai pah lo lai. Jesu a tun ciang Lazarus a kivui zawh ni li a phak khitna thu a thei hi. Tun kong telsak nop leuleu pen bang hiam cih leh, Jesu a tun ciangin Lazarus a kivui zawh ni li maw, a ni li pen, ni li a phak khitna thu a thei hi. Bethany le Jerusalem kikal tai nih bang bek kigamla ahih manin a upa uh Lazarus a sihna hangin Martha le Mary a hehnem dingin Judah mi tampi tak zong hong pai uh hi. A neu 20na ah Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin va paikhia a, Mary ahih leh inn mah ah om lai hi. Martha in Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah a om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawn in na nget peuhpeuh Pasian in hong piak ding ka thei hi, a ci hi. Jesu in na u hong thokik ding hi a cih leh Martha in ni tawp ni-a hong thawhkik ni ciangin, ni tawp ni-a thawhkik ni ciang hong thawhkik ding ka thei mah hi, a ci hi, ci-a Martha in ah na dawng lai ahi ve maw. Tua ciang Jesu in keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. A nungta kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam a cih ciangin ka um hi Topa aw, leitungah a hong pai ding Pasian Tapa Khrist na hihna thu ka um hi, ci-in a dawng hi. Martha mahmah in a zong hih tengah teci hong pang e. Bang ei a, ka um hi Topa aw, leitungah a hong pai ding Pasian Tapa ahihna, Jesu hong paina thu, Tapa ahihna mate, Khrist na hihna thu ka um hi, ci-in a dawng hi. Tua pen ama kam sung pan, ama sung pana Topa Jesu in a dotna tungtawna a gen ahi ve maw. Lazarus a cinat a a kigena Topa Jesu mah bang ci a leh sih nading natna hi kei. Pasian Tapa in minthanna a ngah nading le mite in Pasian a phat theih nading cih hi mawk ahi ve. Hih mun mahmah ah Lazarus sanggamnu Martha mahmah in ah zong Topa Jesu tungah mite zak a Topa Jesu i hihna hong pulak khia ahi ve. Mary zong hong pusuak in ah, i thugen zomsuk ni in ah, Mary zong hong pusuak in ah Jesu a va dawn dingin a va pai takteh, Judah mite a upa hanga a dah a kahna a hehnem dingah a pai tengin ah zong dah luai manin a upa hanah pai in a kap ding hi ding hi ci-in ah va zuikhia uh a, tua mun panin ah hanah Topa Jesu nungzuite tawh ahi zong, mihonpi tawh ahi zongin, Martha le Mary tawh ahi zong hong pai uh in ah, a kong hong ding a kisak uh takteh, Topa Jesu mahmah va pai in ah thu va pia ding hong kigin takteh, a it mahmah Lazarus i sanggam tegel Martha le Mary in ah, Topa aw, uih ta ding hi. Hi mawk ahi ve maw? Uih ta ding hi. A sih zawh ni li bang pha khin ta hi. Bang hang ni li pen gen sese? Judah mite upna sungah ni thum in ah misisa mi a si pen hong nungta kik thei hi. Tua pen bang a leh ni thum. Tua maw, tua. A sih zawh ni thum a phak in ah hing kik thei lai hi cih pen Judah mite in ah pawlkhat in na um ahi ve. Tua hi ciah Lazarus ni li, a sih zawh ni li tak ciah Topa Jesu va tung sese bang ahi a, mihing lam pana lametna bei mahmah ta e. Mihing lam pana hi thei nawn kei teh. Mihing lam pana amau i upna a ngeina sung mahmah uh a om lo, a sih zawh ni li ah pen thokik nawn ngiat lo ding, nungta kik nawn lo ding hi. Tua a sihna pan maw, ni tawp ni tak ciah denga Martha i gen ni tawp ni takteh mi siangthote thawhkik ding pen ahi lo. A sih zawh ni thum peuhmah ah pen misi thokik thei lai hi cih upna khat nei uh ahih cianga, Topa Jesu a sih zawh ni lina pai sese uih khin ding hi, a kici phial zah ni dongah Topa va pai pan hi. Tua munah bang mite in ah Topa i nasepna, Pasian i vangliatna mu thei pan ahi ve. Bang ahi a leh, aw, hi thei nawn lo, a ngeina sung mahmah uh a om lo, piang thei nawn kei in cei a cihna Topa Jesu gen mah bangin, Topa Jesu i vangliatna, Pasian vangliatna, Pasian hoihna mite in a muh theih nading na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. A han kongkhak kihukna hong un ci-in ah Topa Jesu in hong sawl takteh kihong in ah, thu pia in, Lazarus hong paikhia in ci-in hong sap takteh, a sih zawh ni li pha in, a ngeina sungah, a upna sung mahmah zong a piang ngei lo leh a hi thei ngiat lo ah a tuat uh a sih zawh ni li a pha khin Lazarus uih khin ding hi a kici pa, a kitutna puan tawh hong pusuak khia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Nang zekai sa lua ta, nang ngaklah lua kei ta, ahi hang hong tung nai lo. Topa hoihna, Topa minthanna, Topa vangliatna a kimuh nading hi zaw hi. Amen. Amen. Nang hih theihna kisai in hanciam in ah, kalsuan kei in lawhcing zo lo. Bangmah hih khe zo mahmah lo. Mate. Kipan kei, sem kei, hanciam kei. Piang thei mahmah lo bangin na nuntakna sungah, na nisim nuntakna sungah na thuak kha hiam? Na tuak kha hiam, ute naute? Topa vangliatna, mite in ah aw piang thei nawn lo dingah i up hi ven maw? Piang thei dingah zong i up, piang thei dingah zong i up nawn lopi, a hi thei nawn lo hi lo maw? I cihna nangawn ah Topa hoihna lawmlawm ei. Topa in sem thei taktak ei. Na innkuan sungah Topa in ngangvan taktak ei ci-a mite in Pasian hoihna hong muhpih nading, nangmah mah in teci na pan nading hong suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin thu um mi kong it u le naute aw, lungkia kei ni, thanem kei ni, lamet beisak kei ni. I Topa in maw ka hun tung nai kei a cih takteh piang lo ding, bangmah hih lo ding. piang thei lo ding, hi thei lo ding a cihna hi lo ahi. A hun tun hun ding hong tung veve ding hi. Ka hun tu laitak hun lian nai kei ve aw. Tu laitak hi kei ve aw. Hong tung lo ding hi ve. A hun lian pen ci-a Topa'n hong na hopihpih ahi. Tua ahih manin tu laitak pen nang a dingin ah khuazing bang tawh kibangin, nang a dingin ah linglak tawh kibangin, thu ngenngen ta lecin lah lawhcing thei lo, daupai thei lo, na ma a kihong lo bang den kei. Na nisim khualzinna ah sehnel gam a pai bang kei. Lungkia ken. Ka hun tung nai kei a cipa mah in a hun a tun takteh hong sem leh a nunung lenggahzu limzaw thamtham ei cin teci na pan hun hong tung ngeingei ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua hun a tun hun ding ngaksiam a lungdam kohna tawh a ngak thei ding, khapil takin, aw Topa, hun hong tung ding hi ei cin lametna tawh nisim nuntakna kalsuan a, Topa hun hong tun ding a ngak tiuteu zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Topa hun hong tun takteh kuaman dal zo lo ding a, kuaman khak zo lo ding a, kuaman nengcip zo ngei lo ding hi. Tua ahih manin Paikhiatna a lian 14, a neu 14na sungah bang na gen hiam cih leh, Topa in note adingin hong dosak ding a, note ahih leh nom hithiat, nom hithiat ding uh hi bek hi, a ci hi. I nisim nuntakna ah muh theih, muh theih loh gal a do den i hi hi. Tua ahih manin i lungkiat nading, i thanem nading, i lamet bei theihtheih nadingin ah, upna tawh i kalsuan zawh loh theihtheih nadingin, i muh theih gal hi taleh, muh theih loh gal hi taleh, a do dente i hi hi. Ei lamah Topa hong omin eite adingin dosak Topa ahih manin lungkia pahpah lo ding hi hang. Phamawh kei, ute naute. Amen. Phamawh kei. Muh theih gal omin muh theih loh gal bangzah bangzah hong pai mah hen, phamawh kei. Topa in gal hong dopih ci hi. Tua ahih manin ah lau kei in. Galati a lian 6, a neu 19, a neu 9na sungah, Galati a lian 6 a neu 9na sungah bang na gen hiam cih leh, tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Khatvei hong sim lai ning. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Na nisim nuntakna ah na hoih na septe, na piakkhiatnate, Topa adingin na dinna, na thungetnate, Topa maipha na zonnate, na nasepna ah mite adingin phattuamna khatteuh hi lecin na naseppih lawmte adingin ahi zongin, makaite adingin ahi zongin, na boss-te lai-ah ahi zongin ah, nang i hih theih zahin kiniamkhiatin kalsuanin ah, piakhia in, semkhia in, thuak kizo kisat na hih teutau na hoih na sepnate lungkia kei in. I Lai Siangtho mah in bang na gen hiam cih leh, a hun ciangin thaman i ngah ding ci mawk hi. Amen. Tua ahih manin a hun hong tun takteh nang ading thaman kikoih hi. A hun hong tun tak ciang na thupha ding kuaman khaktan zo tuan lo ding hi. A hun hong tun tak ciangin na dam nading Satan in ah khak zo tuan lo ding hi. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh a hun a tun takteh nasem kipan in. Leitung mite khutma maimai tawh kibang loin, tehkak thei loin, genzawh hi loin, lamdanna, teci, lungdamna om hi. Tua ahih manin ah kong it sanggam u le nau, nu le pate in lungkia kei ni. Lametna beisak kei ni, thanem kei ni. Topa sungah upna tawh kalsuan in thakhauh ni, hangsan ni. Amen. Khuahun in pia kei mah inteh. Khuahun lamet beihuai mah inteh. Khuahunte a pai ngei bangin pai kei mah inteh, ahi zong Topa itna kip hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni in Topa kammal i kigenna tungtawnin na ngette, na thum na taunate ngah pah in hong kidawn pah kei leh zong, Lazarus kidawng pah lo napi in, Pasian vangliatna, Pasian minthanna mite in a phat theih nadingin a sihzawh ni li khit takteh Topa Jesu a va tun mah bangin lametna khempeuh bei dikdekin hih theih ding om nawn kei na cih hun takteh zong Topa hoihna na muh nading hi veve ding hi. Tua ahih manin ah lungkia loin upna tawh thu ngenin lungdamna tawh Topa tungah lungdam a ko zo tawntung nuntakna ahi dingin mimal khat kim Topa in i upna ciatah thupha hong pia ta hen. Lamet beisak kei in, ka hun tung nai kei a cihna sungah Topa hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ute naute, i Topa mai-ah i vekpi in i omna mun ciat panin lungdamna ko-in thu ngen in ah Topa maipha zonna nei khawm ni. Topa Pasian, ka nuam uh hi. Nangmah in thupha nong pia a, tuzan in ah Topa kote na kammal simkhawm in ah nangma hun tungin nangma nasepna ziate ka ngaksiam nading uh ka hih theih zah un na kammal tungtawnin tha kipia in tha lakhawmin na kammal pulakin ka omnate sung uah a za a ngai mimal khat kim nuntakna ah Topa Pasian an bangin limsak in ah thahatna hisak inla, Topa nangmah mah in thupha hong pia in ka mailam ding uh kihta loin, lamet beisak loin, lungkia loin, lungneu loin ah Topa upna tawh kalsuanin nangma hun nangma zia a telsiam ding, a khapil ngiat dingin thupha hong pia ngiat ta in. Ka omna mun uah dam lote in damna ngah in, a suak lo mi in suahtakna ngah in, Topa nasep nei lo mi in nasep neihna, nasepte a thak hong ngah in, nau suak ding mahmah ahi patungpite innkuan mahmah zong cidamtakin nau hong suak thei in, maban kihong thei lote mahmah kihong in ah, na khutma na vangliatna mite ah tawh a kibang lo Topa Pasian, o riki sharamai kelorbai kense na vangliatna na lamdangte Topa teci ka pan ni uh, lungdam ka koh ni uh hong tungsak ngeingei ding na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuzan biakpiaknate nong zawhpih lungdam ung. Mai-ah ka neih lai hunte uah zong Kha Siangtho in hong makaih a, hong ompih a, na khutma, na vangliatna, na ompihna, Topa Pasian na itnate a thukzaw hong musak lai ngiat ta in. Ka Gumpa Jesu khat bek min suangin nangmah tungah lungdamna ko-in thu kong ngen uh a nungta kum biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam a ngei, i omna mun kim ciatah Topa'n thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hang. Na sungah dotna.